Хьо тахана вахьа а хиъна, нехан йоӀаца оьхьаза ваьлча, телефон чохь, кхечанхьа, хӀокху чохь, вукху чохь, хьо оьхьаза ваьлла, цуьнца боьха дерг дуьйцуш, вас халла ваьлла хьо Ӏийча, хьуна моьтту хьайн йиша цунах хир яьлла. Айхьа вахьа а хиъна, нехан телефон чохь, нехан марехь йолу зудчуьнга, я марехь йоцчуьнга, я кхечу кепара ахь бусулбачу нехан сий тӀе кхуьйцуш айхьа яздечу хенахь, сиха чу гӀой, хьайн йишин телефон, хьайн йоьӀан телефон, хьайн ненан я дейишин, церан телефонаш чу хьажа хьо, муьлхха хилла а царах хьадоькъуш карор ду хьуна. Ахь дина долчу хӀуманца хӀунда карор ду хьуна иза? Элчано шен маттехула хьан аьллачух долу дела. Ахь нехан йишица зина дича, хьан йишица хир дац иза зина? افعل ما شئت، كما تدين تدان. Хьайн луъург де ахь, хьайн чохь хир бу хьуна хьуна бекхам. إن الزنا دين, и зина декхар ду хьуна, فإن أقرضته, ахь и юкъ луург даккхахь, كان الوفاء من أهل بيتك, хьан хӀусамо и дӀадоккхур.